Halleluiah. I nuntakna pen a bup a tax i piak kul hi ngiat. Hong nget hi ngiat. Kaisar a pen Kaisar pia ding. Pasian a pen Pasian pia ding. A ut teng in hi lo. Pasian lim le mel sun a, mit nei nak nei a huih dik a na nuntak limlim le hih pumpi pen Pasian tungah ap kul ahi ve. Khatvei teitei ahi na. Halleluiah. Halleluiah. Peter zong in a nuntakna buppi ap ta mawk ahih cianga, ama dinga a kipumapte bangkua sung nuntakna koici hiam cih a thei dingin Jesu tua innte ah pai kik tektek hi. Halleluiah. Peter zong na hau het lo cih va mu hi. Peter zong inn sungah dam lohna om hi cih mu hi. A inn sung tektek va sikin a kisam masa penpen a sungnu cina damsak hi. Zato kah nang sum khawng om khol lo zong hi kha ding. Ahih kei leh a sungnu zato kah nadinga nga nawh bet kei zong hi kha ding. A tua zato kah nading tang pen Jesu in sam mawk ahih cianga, a ngasa kizuak thei nawn lo, zatui lei nang om nawn lo ahih cianga, a tua tang pen Jesu in tavuan a lak loin mate. Jesu tavuan lak pen nuam zaw hi ve. Peter zong in a nga zuak ding zatui va lei le pen khel khawng a sut kul ding, na luai, na luai cih kei kul ding ahi na. A zatang khawng ne ding kha luai cia hali kei a valh kul ding. Peter zong sum tawh kilei hi leh ahi na. Peter zong in a masa in ah Jesu tungah na kipia ahih cianga Jesu va pai. Zatui ne a hali kei a kha luai cih kul lo. Zatui kisun a na lua ci om lo. A khut va lenin a dam hi ci. Leitung zatui tawh i dam cianga pen a zatui in zong thatlum dektak ahih cianga damkang ci om ahi ve. Khualam bang hi leh pen ki-uisan mahmah hi na. Tu khawngah pen Topa na phatphat ding uh a kilawm ahi ve. Tua na nekte uh pen i khualamah kha khat bang i cianat kei leh a kine kha lo ahi ve. Cianat mahmah ciang i nute in a dam lo pen a dia i damkangte ak khat hong gawhsak in a. Tua pen cianat mahmah le ak gawh kingah hi pan ahi ve. Ak tui khawng, ak khawng nek khak nang pen baih lo ahi ve. Tua banga nungtate hi ve. Damkang ci om phot ahi ve, zatui tawh damna pen tha zaw hoi len kei. A dam bel dam tai veng, bangmah kisem zo nai kei e, kici kei ahi ve. A hiang Jesu kiang pana damna pen a khut a va lawnga a zinte zin a do pah hi ci mawk ahi ve. Tua Jesu khut tungah damna bek hi loin vitamin namkim zong pha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu kiang pana vitamin. Kei bang zong tua vitamin hang beka a awngawng hi ngei. Kong tuna kipan an kine zo lo hi, Bowling Green te. Kong pai masak a zong apple pum khat tawh sun thapai tentan pia pong maw. Na khua uh a an kinek zawh lohna hang pen bang hiam ci a tua thu a ngen ngen ka hi ve. Owensboro bangah ka tute in ah an hai lua ka hih cianga sianu ciangnu in ah, pu aw, tua zah ne in hun ta hong ci hi ven. A tua pan hong kipai phei hi tak tun cia an kine kei lo pong mawk ahi ve. An hong kipuak zahzah val pong mawk. Pan hang bang a lung nuam lo in zingsang ka thawh ma a bacon king na lei khin. Mun nih khawng kei hekin tua ban kine thei mahmah lo mawk ahi ve. A hianga Jesu khut ah pen vitamin om ahih cia thugen lah a kiom tuan lo in zan nitak bang nak sawn lua nai 2 val hun zang cici. An ne lai le bang a ci mawk diam tua. Zan hah kul lo dia. Jesu khut ah vangliatna om, a damsak khut bek hi lo, a hatsak khut. Jesu in lawngin, "Toto in damkang veng aw, ka kawng na lai aw, ka tham kei, ka lungvai," cih khawng om lo ci mawk ahi ve. Jesu in a innsungpa cina damsak, a dam bek hi lo, a Jesu ngiat zin a do an a pia kik zo dingin a koih hi, Pasian kammal hi. Jesu tawh na kizop leh, na nuntakna bup na piak leh, tunin Topa nang kiang ang ciai ngei, nang a hi ta ngei cian, na nuntakna bup na piak leh, na inn ah Jesu hong hawh ding. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong hawh ding, a kisam teng hong puahsak ding. Bang hangin, amah zong zin do ut ahi ve. Philippi pawlpite in piakkhiatna na pan phot, Pasian mipa Paul uh na piapia phot ahih ciang a pia zo den kei dia na siam in, kei nong piak uh pen khatvei bek hi lo hi. Paul uh nuam mahmah. Na kitangsapna khempeuh Topa in hong sik ding hi. Peter sungnu Jesu lawngin damsak hi. Bang hangin? Peter in a nuntakna bup pia ahih manin, a nuntakna bup Topa tungah a apte innsung bangkua nuntakna, a beng a kong a bangzah om a, a innkuan sungah damna om maw om lo cihte, lungnopna om maw om lo cihte a en ding, a check dingin ah, i Topa Jesu pen pel loin pai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hoihtakin va pai-in cina va damsak bek tham lo, zin a do zo dingin cidamna hatna guan ahih man Jesu ngiat tua piteknu in ah zin do mawk ahi ve. Jesu zin a do zo dingin na innkuan uh Topa in thupha hong pia nuam. Tuni-in pen Jesu a pumpi tawh hong pai nawn lo. Ama mizatte, ama nasemte, meigong tagah khatpeuh, khutdawh ngen khatpeuh tawh Jesu hong pai ta hi ve tu hunin. Tuate zin do zo lo a, lum liailuai ding, i leiba thangba tawh, i bil tawh a ci den kei ding a, lupna tung ngak Khristian ding a Jesu in hong deih lo, ama umte pen. Mi piakkhiatna teci panna teng khutbetna pia lel ding a hong deih lo ahi. Mi kipiakkhiatna teng pulpit a kigente, "Amen!" khang a ci lel. Tua lel dia hong deih lo. Ei ngiat a pia hi ding. Ei ngiat Jesu a zin do hi ding. Jesu in tua deih ahi ve. Ama kiang a zuan, amah a thupisakte in amah Jesu zin a do kik zo ding. Cidamna, hauhna a man deih ahi ve. Halleluiah. Philippi pawlpite na pan phot kha uh ahih manin ah, Jesu a zin do zo den ding, Pasian mizatpa a huh zo den dingin Topa Pasian in thupha pia ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tu sunin na nuntakna bup Topa tungah na ap leh, "Aw Topa, ka khamtheih guihtheih, ka zongsatna, ka gunkuang lui, ka mi lui nusia phot mah ning. Nangmah hong zui ning tua kipan. Ka zongsatna hoih lo khempeuh tunin mangpha kha king." Peter sungnu pen a mawkdam hi lo ahi ve. A mawkdam hi lo. Peter lam panin nuntakna bup tawh thalawh kul phot ahi ve. Aw, hih ka kivakna, ka nopsak mahmah, ka gunkuang, ka nuntakna bulpi khat pen nang kong zuihna in ka nusiat kul ei, a gunkuang pan tuakkhia Jesu zui. Tua zah khensatna a neite vak mangpih mawk lo ahi ve Jesu in. Aw, nang zong kei hong zui dia khensatna i teh koi dih uh lawm. Na bangkua sung nuntakna koici hiam en dih ni ei, tua bangkua a en dingin Jesu pai kik tektek hi. Halleluiah. Na mai uh a thugen pan zong 1990 kumin Singgial Tuiphumte biakinn ah a nuntakna bup Topa apin a gunkuang lui, number 4, zatnate, khamtheih guihtheih zatnate khempeuh nusia in Jesu nang a hi tang ei, Jesu zuih kipan hi. Jesu in mangngilh lo hi. Langdo Khup inn ah Jesu pai hi. Pai ding tam mu lua hi mai. Nuntak khuasak gamtat luhek kampau zia a hoih lo khempeuh paih kul. Tua bek hi lo. Nikten puansilh nek le dawn a et tak cianga, ama nungzuipa tawh a kilawm lo tamsa luai tak cianga, a vekpi-a hong paihkhiatsak. Ka inn nangawn hong paihsak. Hi zezen. Tun pen a hoihzaw inn ah hong tengsak mawk ahi ve. Inn sunga nikten puansilh hoih lo, i lo kuan puan original bang hiam cih kithei nawn lo, a phopna bekbek a dim. Tuate khawng pen Jesu zui dei kipumpiakte amah inn ah hong hawh mawkin a etteh a mit dongsa hi mawk ahi ve. A lai sai ka ta, keima nungzuite inn sunga om ding hihte hoih lo. A vekpi-a puan lui khempeuh, second hand khempeuh paimang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bawi aw, hih silh lehte kilawm zaw nite cia, ai ci sitset khawng hong pia ahi ve. Mawk zeza. Mawk zeza. Jesu tungah na nuntakna buppi na ap leh, na khitui tak keu ken Pa kei hong ciah ing, Tuni a kipan ka zongsatna hoih lo khempeuh nusia, ning bek hi lo, nusia taktak. Gunkuang le tuipiau kalkaksa, Topa zui bel hong zui nuam ing in, ahi lam zong pen kivakna khat in, ahi ci kiangkuangte pen thupha kipia lo. Gunkuang tung pan tuakkhia pah ding. Pianthak cih vang lak leh, ka pianthak bel sawt tina iang, ka teep ka muam bel nusia zo nai keng in, vangam tanna zong hi khol kei lel in a, mawk cih lo ding. Gunkuang a bup a nusia pah ding, tuate inn sung pen thupha kipia ahi ve. Peter zu a nuntakna bup tawh zui mawk ai cia, khawl deuh lom, na bangkua nuntakna i theih loh phamawh ei, tuate bangkua nuntakna a thei dingin Jesu pai hi. Na nuntakna a khauh khensatna na khensat leh, Jesu tu sunin ka nuntakna bup nang ngap ta ing ei. Ka khamtheih guihtheihte, ka zongsatnate, nu le pa thangtatnate, leitung nopsak zalenna, tua khempeuh mangpha ka khak ni hi ta ei. Tuni-in ah nang a bekbek ahi dingin ah khensat siang silsel ing ei ci-a i Topa tungah na ki-ap leh, na khensatna zui-in i Topa in, Bawi aw, ka ta aw, nang zong tua zah khensat na hih teh pai dih in, na innkuan sung en dih ni, na bank account ah bangzah om a, na leibat bangzah om a, na tate a thumang lo bangzah om a, na nupa kitot theih nang uh vai bangzah om a, i hepkhiat ding na tampi om ding hi. Jesu na inn ah hong pai ding ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate siahdongpa, tua pa kiangah Jesu a zum a va pai. Hong zui o lawm, va ci maw? Topa a khuan hong ten phot ning in ah, ahih kei leh thuatsa khawng hong ten phot ning in ah, kidam muh ni ci lo hi pa vai zong. Jesu a zui hi ci pah mawk ahi ve. A nungah sayan buaihuai ngel lo ding maw? Tua ni a kaihkhop kua teng mawtaw khawn bang teng a lakna teng a kumpi tungah ngah phot ning ci om se lo ahi ve. Jesu na pahtakte pen, aw, ci pah phiphet mawk, zui mawk, siahdongpa. Mawk peuhmah. Jesu a lungdam lua. Khawl dih o lawm. Hih banga kimawk nusiat om thei ken cin, keimah van pana hong pai. Mate. Hoih kim cih mah bangin VIP. VIP pa Jesu pen na inn ah an kong nek kul, kong tual bial kul hi. Ci mawk in ah, Mate siahdongte i cih pen sum ne sim nam hi in, amau tua hun lai-a din mawh nei numei kizuakte le siahdong namte peuhmah pen biakna sunga kihel dia zong a kilawm lo, a mawh pha deuh a, a tuatte uh hi in ah, Jesu in tua pa in ah, kei van pana hong pai a siangtho pa pen, nang mi khempeuh pen mawh nei ang ciapteh pa kiangah kong om kul hi ci-in, Mate inn a en dinga Jesu va pai. An va ne va tualbual. Mawh nei dangten zong tha ngah luai tak cianga tua Jesu pen VIP hi mawk ahih ciang, cinate damsakna lamdang a bawl ziahziah hi mawk ahih cianga, galkap pute bang nak zahtak lua kisa, Topa ka inn ah hong pai ken. Nang tawh kimu ding kei kilawm keng a cih kei. Bawk a suang zihziahte nangawn in ah, lengla ding nangawn ah, a ehkhan ngam loh VIP pa pen, siahdong mi menmen, mi simmawh, mawh nei pen ah a kiciamteh pa in ah, pau ziahziah mawk, an ne ziahziah mawk, a kim a kiang a mawh nei lompi suak ta kei. Farisaite khawng bang na kheh lua, ka laisai na Jesu Messiah cih pa un bang hanga mawh neite tawh an ne khawm hiam, mawhsak ziahziah. Jesu in tua Mate daipih hi ngiat. Khawl dih uh lawmte, a cidamte in ah siavuan kisam kei, cinate bekin kisam kei pen, a mawh nei lote zong dih lo, mawh neite a zong ngiat ding hong pai. Ci phiupheu. Mi simmawh, mi nuainet penpen bangkua sungah Jesu va tualbual, an va ne ngiat, va innteek hi ngiat. Halleluiah. Tu sunin Jesu ka nuntakna bup nangmah hong pia ing. Nangma nungzui ta ning. Na deih bangin kei hong zek in ci-a na nuntakna bup na ap leh mawh nei na nuntakna Jesu hong tualbual ding ngiat. Hong diksak ding ngiat, hong daipih ding ngiat, na inn ah hong innteek ding hi ngiat. Halleluiah. Jesu nung a zui dinga a khauh khensatna, a khensat peuhmah a nusia lo Jesu tu sun hun in ah ei tengin, aw hi mah ei Topa, ka zawh lohna tampi nam kha mah ei. Pulpit ah lam a ka ing lamlam diangdiang mah ing, a pualam ah Pet khat pet nih na vat zel ing. Zatep khaini tuibuk sahdah kunzate zong na zang ing. Nu le pa thangtatna zong na zang zel kha ing. Mate, huaihamna, gitlohna, lawmte hazatna tawh zong na kidim kha ing. Ahi hangin tuni-in a khauh khensatna ka khensat hi. Nang kong zui ding hi. Pasian sum ka hih lam ka thei hi. Kong kipumpiak ding hi. Ka milui, ka gunkuang ka paisan ding hi. Ka siahdonna buk ka nusia ta ding hi. Siahdonna buk a cih pen mawh na bawlna mun ahi ve. Kumpite tungah pek khat a piak ding pen pek nih na dong, aman pek khat tang, pek khat kumpi a paisakna hi. Mawh neihna mun hi. Jesu sapna aw a zak teh mawh neihna munah mahte om nuam nawn lo hi. Jesu zui hi. A mawh bawlna mun a mual mahmah nusia hi. Halleluiah. Tusunin Jesu aw, nangma kiang hong zuan ing. Mawh bawlna mun ka paisan ding hi na cih leh, na kha inn ah, na leitung inn ah a nihin Jesu hong hawh ding hian. Na kha inn sungah hong teng ding. Na leitung inn sungah na innkuan kitangsapna uh a en dinga hong pai ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Amah pen tua Jesu hi ngiat hi. Ama dinga kipumpiakte innsung bangkua nuntakna lemtang maw lemtang lo cih pen a sit kik ngiat. Paih dingte a paihsak, behlap dingte a behlapsak Jesu hi ngiat hi. Halleluiah. Jesu Langdo Khup inn sungah pai hi. Bang mu hiam? Kei pen Thawmte hi in ah, ka pu Thawmte khang pana Pu Mang Sumte khang ah Saizang khua sat. Tua ciangah tun Saizang khua Thawmte lo tengin Mang Sum nazi senpi khat a khua uh hong bawlsak uh ei ve. Tua pana Tedim khuasat tangthu theiten Hangkhual a kici Tedim khuasatte laka Thawmte Hangkhual kici pen ka pianna pu hi ve. Tua pana Thangkhal, tua Haupi kici, tua takah kei pu Na Lal. Tua pana ka pu te i, ka pupite i a nu na si in ko pianna pu Nu Kik ta na hi. A ute tawh nu kibang lo, pa kibang. Tagah mana thu khat hanga ute tawh kikhasiat lo in ah, a khasiat suak ahih ciang a pute mal lamah a lal cianga, tagah mana pute zui-a ka pu Sawn Na Lal to ahih cianga, kei pen Tedim gam mi ding kim lai Tonzang gam ah zong a malkual lama ka va piantohna a hang pen tagahna ahi ve. Ka pu tagah lua ahih cianga hua malgamah hong tunpih. Ka pu Sawn, tua i gen ka pu Neng Tun tagah. Ka pianna ka tappih Zellang Langdo Khup ka hi ve. Ka pa pa tagah. Ka pianna ka pa Vung Thang tagah, Nu Kik nei. Kei Langdo Khup tagah, Nu Kik nei. Khang li sitset tagah bekbek kizom. Tua ban a kan zo lai hi leng a banate zong tagah mah na hi lai kha inteh. A hiang ka pu Neng Tun ciang limtaka thei bek, ka pu Sawn ciang i tangthu teltaka thei zo in a banate tel thei zo nawn lo ka hih ciang, hong gen ding teng na si khin ta in lai a zong na kiciamteh lo ahih ciang in ah kithei zo nawn lo. Jesu Langdo Khup inn ah hawh hi. A khangkhanga tagah bekbek kamsiatna khang li bang kizom cih pen a man mu hi. Paih ding list lakah tua zong guang pah hi ve. Jesu na inn ah hong hawh nak le a man a list bawl pah hi ve. Hih inn sunga om dia hoih lo, hih khang sunga om dia hoih lo. Kei ta cihna a ngahte kiangah a piang dinga hoih a sak loh teng sayan la hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Langdo Khup inn ah Jesu hawh ta. Tagah bekbek khang li bang kizom cih pen hi thei lo. Jesu in a lu pei hi ta hi. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh tun ka tatum pen tukum a tan 10 a phi khin lian nunga maw, a man ta hi in ah ka innkuan sungah a sang pen ahi ve amah pen. Ken gupna bukim cih pen a mawk gen pah hi lo. Ka nuntakna tawh ka sin ngiat. Ka pupaten a sik lel, a do dan ding a theih ngiat loh tagahna khang li a kizom khua sunga a zawng pen, a kamsia pen a hi den, a kizom suksuk tagah khang lina a kivatsatna pen Jesu ka inn ah hong hawh man hi. Aman paih ding sazian lakah hong helsak hi. Halleluiah. Kei khang pan tua tagahna khang pen Pasian in beisak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu sun a i biak, i ki-ap nading, i nuntakna bup i piak nading pa Jesu pen tangthu a kigen mawkmawk pa hi lo in ah, a nungta ngiat. Halleluiah. A gamtang ngiat. Mihingte nuntakna hong laih ngiat Jesu. Tuni in ah na nuntakna bup na ap ngam nak leh na innsung thu a thei dingin hong pai ding. Na natna hong damsak ding. Na zawnnate hong hepkhiatsak ding. Khangual batlahna saziante hong etphatsak ding hi. Paihkhiat dingte hong paihsak hi. Behlap dingte hong behlapsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, kei pen gampalak a zu ne a khuata khat a hong khangkhia pa hi lel ing. Ahi hangin Jesu tawh ka kituah khit teh, aman bang hi. Tun Google search panin Evan Langdo Khup na ci hiam, ahih kei leh Langdo Khup na ci hiam, ka min gelh phei lecin pen a nuai ah, a tangthu thei nuam maw, a thugenna za nuam maw, a laibu bawl, a khui bawl en nuam maw cih pen hong kesuk ziahziah ding ve. Ka lungdam a cia Google te zum a khatvei va pai in man va kizaih lenlan kai ve. Eite biak Jesu pen ngabetna khawnga a nitum, Galilee tuili tunga a nitum lel, tuikuak khat sung tuili khat tawh a khanglang bang a bei khin pa Peter zu samkhia in, den a i gen Saint Peter biakinn, leitung bup ah biakinn a minthang pen min khawng a pua ding. Thugen khempeuh in i gen loh a phamawh ding, a min a kilo lo ding, mi tampi in Peter ci-in ah min in ah la ah a neih ding. Ngabengpa, Galilee tuili kuak sung khat tawh a nitum den kei pa pen samkhia, leitung bup theih dingin koih hi mawk ahi. Halleluiah. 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 Tu sun a i ki-ap nading pa, Topa nang kiang hong zuan ing i cih ding pa pen na inn ah hong hawh nuam pa Jesu hi ngiat hi. Topa, kei nang tungah hong ki-ap ing ei, nang lam pan nong cih nak leh amah lampang pan na innsung thu a thei dingin, na buaina a thei dingin, na haksatnate a thei dingin, na tualniamnate a thei dingin. Halleluiah. Jesu pen amah a zuante a gum mahmah hi in ah, kikhopna khat ah den a dan a sumpi kidong. Mihau milian ten a lomlom a sum hong khia ziahziah. Meigong khat in pia tang nih bek khia ci mawk ahi ve. Tawm mahmah, ging lak kei deh cianga tang khat hi leh bel ging lo thei bilbel zaw maw. Tang nih ahih cianga a khiatsukte kitat dingin ging lak kei ding mawk ahi. Laidal a khiat loh lam, sumdal a khiat loh lam pen ip theih zong om lo ahi na. Maizum takin mihau milian ten a lomlom a a khiatna lakah aman zong Pasian pen nuam ahih man a neih sunsun tua dangka san pai nih, pia tang nih khia hi. Jesu na en gige. Mi in zong nuihsan hiauhuau zong hi kha thei ding ve. Ahi hangin Jesu hong kampau hi. A taktakin hih nu in tam pia pen hi. Midangte in a neih val a piak hi. Hih nu in a Lai Siangtho na sim leteh ama nuntak nading a pia hi ci mawk ahi. Halleluiah. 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 Tawm ta se leh, tam ta se leh, a lungsim khempeuh tawh Topa a bia peuhmah lamah a pang tinten, tuate maizum nading a na khual den kei, a na hongkhol den kei, a na maidal den kei, amah a na kitah den kei Jesu hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei tagah pa Langdo Khup kiangah zong Jesu hong pai tak ciangin amah kei a dingin na kikham den hi. Tuni dong hi. Mailam a ding zong hi. Halleluiah. A taktakin Kei ka tun ma-in pawlpite, ka pai nading munte Topa na lokkhol hi. A piangthak ding, a suakta ding mite aman koihkholhsa a nei hi. Kei pen a bung bek a hong zat hi lel hi. Langdo khupa din tuni dong a kikham den Jesu. Koi gam koi gam pai taleng ka mi ding na koihsak. Kei bang Barcelona fan pawl hi na. Kei phuaih pawl nam diu hiam? Pasian thugen hi se lo. Barcelona bawlung kuan en dia sapeng va pai zen kai ve. Late 37 a neu 4-na ah, Topa sungah lungkim in. Tua ahih nak leh na lungsim deih lam, na ut lam hong pia ding hi ci lel ahi ve. I Topa pen biakna vaite bek hi lo. Amah na phatphat a, amah sungah na lung a kim nak leh na lungsim a ut lo sing maw na cihna teng koih ding maw kai ve. Honkim in America gamdang ka pai leh pen biakna vai hi ding cih ka nei ua ka ut hi ci-in ah, Topa sungah lungkim, Pasian na phatphat ahi cia a ut banga a piangsak ahi ve. Topa kammal ahi ve. Late 37 a neu 4. Topa sungah lungkim in, tua hi leh na lungsim deih lam hong pia ding hi. Kei Barcelona te gum mahmah ka hih tak cianga ka lungsim deihna tua khat hong ahi cia Pasian in Barcelona hong puak ziau ahi ve. Ei mi khat zong om lo. Koi cih mawk ding ci kei in ah thu ngen. Tua leh taxi hawl, amah zong ne pana Barcelona taxi hawl sum thalo a om hi in ah, a thunuam mahmah khat tawh hong kimusak. Tua pa tawh kithuah kei, van ka tun ni a. Hoih ei, lampi om ei, ci-in ah. A zing cianga aman zong a kat address ka tong pia cia, a name ka tong pia in ah, hotel manager pa kianga hih pa hong sapsak in, tuni zong vak nuam ing ka cih leh tua ban kisam thei kei. Hih pen a senior pai hi in ah, deih peuhpeuh kiteng thei lo. Ko hotel pai dan hi. Hong ci ta, hong sapsak nuam lo. A taxi bel hong pai ding ahi hang, hih pa hong pai ding cih bang hi thei lo. In ah tua amah leh cia tawh a kituak penpen tua hong pai ding hi ci mawk a cia kinial thei lo. Kei zong hi en o leh ci-in ah, tu phen phan a tua leh cia a ngah pen hong pai. A taxi pa hong tun cianga a zana ka lawmpa hong tung ta, hong nuihsan veivai. Manager pa pen awi ta bek ing ci lel ken. Hong sapsak nop lo hanga Pasian in zingvai na om ahi cia a tua pa tektek hong paisak in, tun ko khua zong pen tourist a tam pai mahmah na hi in ah, tuipi pang hi cia ma tenna pen maw. Tua hi in ah sapeng nong pai kik ciangin ah hong contact in, ko khua nong pai kul hi ci lel ahi. Sapeng lawm bang va nei kei. Jesu a dinga i kipumpiak photphot leh nate a senpi thei dinga hong bawlkholhsak pen amah ahi ve. Meigongnu mai-ah a kikham bek hi lo. Nangmah a dia zong amah a kikham. Mi lakah na maizum loh nading, mi nuihsat, mi ciamnuihna a nam loh nadingin. Ko Zollywood pawl in video zaih. Ka Mangpaute pen broken te, broken English hi lai ahih ciang kei a pen. A nuih uh za in ka lawmte zong nuihsan zaizai thei ahi. A Hollywood pana pan zong zan a gen ba hong thusim lo pak lo ahi ve. A hiang Topan hong ompih denin, hong ompihna pen hong lahlah cianga, a tawpna tak cianga hong vuan khan ta ahi ve. Director ka zahtak kuamah om tuan kei, a hiang nang hong zahtak ing ci mawk ahi ve. Namdangten bel a cih le a cih takpi ta, ei a dan a thusiam om lo ahi cia. Hong zahtak takpi ta ahi ve. Jesu in ah hong dal ahi ve. Mi nuihsat a om den kei dia aman hong deih lo. Meigongnu pen sumpi tawm lo mahmah mawk ahi cia, mi lakah nuam thialthual lo. Jesu in na phawk mawk ahi cia pahtawi lel ahi ve. Sumpi khia, mihau, milian, nektai thua, tudemdam tampite lakah hih nu a tam pen hi. A khatna ngahsak mawk ahi ve. Nuam mah lo ding maw, mate. I zahtak mi minthang sim, mi pahtak khat in hong theih pen angtang mahmah hi ve. Ko bang GB lai-a i mentapa vui luh cawt tawh kithuah kha kai cia, a mawtaw ding jeep khat ka deih cia cia, na ciang lam a va zonpih na. Ka ni uh a, na nak sepin half pant khawng teng tuak kai ciang uh a, a pong zaw sang om lo. Na ciang te na hong don mahmah lo. Hong awlmawh lo uh ahi ve. Kei zong pen mentapa tawh kikawi puak hi ta kai cia, kicua nuam pian in ah, ka ciah dih uh a nai mahmah tak ciang a, ka niangtui dawnna pan uh a, hih pa pen Zosen menta vui luh caw ahi ve ka cih lian leh tangko kei uh ahih ciang a, man kizai ding kigual kei. Piang nawn kei ei cin tua cia a kitai hel ahi ve. Jesu gen lo tua mi mintang khat tawh i kilawmtat zong pen kicua nuam lai hi viang. Mawk ve uh cin. Ai a man zate mun luai cia ken ngai nawn lo. Tua tuam sep tuak ni cin a tuam tuak a sep. Jesu gen lo, mi minthang khat, mi lian, mi hau khat in mi laka hong pahtawi a, hong mel theih ziau zong pen nuam mawk ahi ve lawmte. Nuam mawk ahi ve. Meigong nu a sumpi khiat tawm lo mahmah ahih ciang a, ei don dan a, a bawm a kidong bang ahih leh bel a taw a sawk hak dong sawk suk a um kai ve. A tung pan khuakhia le ging lak se dih ciang a, hum tite zezen dingin a khut tum tawh bang tawh sawk suk. A taw hi ngel ei a cihte khah pan kha ding. A piangzah mi na theih ding zum dih ve. Jesu in tua minu pen na en gige mawk ahi ve. A lungsim khempeuh tawh Topa tungah a kipia nuam nu pen pahtawi kul hi ci ahih ciang a, mihau miliante mai-ah hih nu in a nuntakna bup a ding pia ahih manin, tuni a sumpi a khia khempeuh lakah hih nu in tamkhia pen hi, a cipa pen zukhampa khawng hi mawk lo. Vantung pan a hong pai, a muhtang uh a cina damsak, mittawte khua a musak, a paina na a 5400 in a delh ziahziah. Mi kinak phut ngel lo ding maw tua takah, ahi na. Tua banga a kidelh ziahziah pa in ah meigong khat a hi lel nu pen mi lakah pahtawi mawk ahi ve. Tua Jesu pen tuni dong a kikhel lo Jesu hi in ah, na minthan loh hong thei, mi lakah na maingal loh hong thei, ahi na, na zawn na ngau hong thei, na dam loh hong thei, na haksatna lungzuan khuangaih hong thei pan pen na nuntakna bup, na lungsim khempeuh ama tungah na ap leh nang lamah pang nuam hi ngiat, hong pahtawi nuam hi ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Na mai hong dal ngiat nuam, mi simmawh nuai ne tawh hong tuaksak nuam lo hi ngiat. Tua Pasian in minthanna pahtawina tang hen. Tua ahih manin ah tu zingsang in, Topa, ka nuntakna buppi uh ka innkuan un ah hong ap ta ung. Ka gunkuang uh nusia mah nung i cih ding hi. Halleluiah. Ka gitloh ka satlohna lungsim hoih lo gunkuang, khamtheih guihtheih gunkuang, gitloh satlohna gunkuang, nu le pa thangtatna gunkuang, ka milui gunkuang pan hong tuakkhia mah ning, nangmah hong zui mah ning na cih ngeingei leh na inn ah Jesu hong hawh ding hi. Na vai haksa khempeuh siangsak ding, na zawnna khempeuh hong hepkhiatsak ding, na natna khempeuh hemkhia ding. A muhdahhuai mahmah nuntakna pan a ithuai mahmah nuntakna khat hong pia ding mawk ahi ve. Kei bang a nia na sin khin ka hih ciang pen muhdahsa it nuam zaw hi ve. Ka hai lai-a na hai mahmah ka hih ciang min hong mudah mahmah ahi ve. Lengla ding hong kideih lo ahi ve. Piakkhiatna zong itna tawh piakkhiat a nuam bek hi na. Ci kha hiah lawm Do Nangte siapa, lawm Khan Thang tai ne pi ne bawlung sui den bawlung uk mahmah ka zawlpa khat om in. A zi pen siamah Go Cin, Tonzang ah Pasian nasem a, kote gel in ah na dang khat nasem. Zu khamsa kipai pen lawmpan a inn uh tun teh, ka zi tawh ka lupna hi, nang lo peuhmah ka giahpih om nai lo hiah, na giah kul ci pian nung in ah, a inn uh ah zan zingsang lampi khat a tung. A nu le a pi na lum khin ta. Inn sungah meigei a tu phei. Ka lawmpa zu lup un ci phei. Zan kim zan khangpi le zong a zu khamsa hi ta i cia, inntekte kuamah hong tho lo. Ka lawmpa zu lup un ka ci vele ci ngai tete. Kuamah hong tho lo. Meigei a tup Thupha om teng a bantaka sui, bel lak khawng a ging phei lial ua kei. Tua cianga bel khat hong nawh thawh mahmah. Zubel sunga theikhuang khat tawh zu nawh taka guang. Tua khitte ka mai ua, "Tek ua!" Ciang kikoih suk lian bel. Hihte pong a nop taktak kei tua. Tua piakkhiatna pen. Ken pen Jesu pan lo a mi tawh kizopna zong na tuak khin ta. Jesu tawh kithuah khit ciang mi tawh kizopna, mite hong piakna, hong nek ngaihna, a tuate zong ken a nian a sin khin kai cia lawmte. Jesu tawh kithuah nuntakna pen nuam mahmah mawk ahi ve. Mi in a neih loh nangawn hong pia ahi ve. A neih teng bek hong pia hi lo. Leitawi liangah i nek ding hong kipia hi mawk ahi ve. Jesu it lua uh ahih ciangah aina, tua dinga Jesu i mai-ah na kikham, i tun ma a mite tawh i kimuh ma-a langdo khup kici pa a it theih limlim nading lungtang hong guat mana hong it na hi ve vua. A tua hi kei leh a koi-a i it tuan ding. Jesu neih ma pen i ha khawng hoih lo ahih ciang nak nuih kha leng naupangte bangah kap kei ve. A kihtakhuai mel khat pen a Jesu om ciangah a ithuai mel diam an bawl ziau ahi ve. A ha khawng suan phat kul lo. Jesu om nak le pen ha khawng a kitang dia lep phat zong kul lo. Ahi bangbangah hoih kisa. Ahi viavua dana kimu nawn lo hi mawk ahi. Mawk peuhmah. Halleluiah. Nangma nuntakna tua bangah a laih nuam maipha a pia nuampa Jesu pen na gunkuang tung pan kipia thei lo mawk ahi ve lawm. Peter zu sungnu a dam nading pen a gunkuang tung pan kidamsak thei lo. Jesu kiang va zuat phot kul, gunkuang pan tuahkhiat phot kul. Halleluiah. A dangte hong it sang nong it zaw hiam? Ka tute na kem in cia Pasian mizatpipa hih nading tavuan a lian penpen ordination piakna gunkuang tung pan kipia thei lo. Hi mawk ahi. Peter zong na nungtolh kha mawk. A gunkuang a na tuang lel lan kik mawk ahi ve. Jesu nung a zuih khit cianga gunkuang tungah thupha kipia thei lo. Gunkuang tungah kilawng thei lo hi ngiat. Peter in bang ci? Taikhia. Gunkuang tung pan Jesu khephungah va tung. Tua takteh kilawng thei, thupha kipia thei. A dangte hong it sangin nong nak it zaw hiam? Nong it mahmah leh ka tute na vak in. Ei ordination maimai kipiakte bang hi lo hi. Peter zu ordination a pia Jesu in ah a bungbu lamah a kikhai ngam nading zah vangliatna tawh a piakhawm hi pah. Lawhcin nading tawh a piakhawm hi pah. Pentecost ni-a Kha Siangtho geihpi a hong pheciu a phiat pen Peter zu ahi ve. Mi khempeuh tungah kha a kibuak nadingin Pasian in a zatpa. A hiang gunkuang tungah a masa in zong thupha kipia thei lo. A nihnate zong gunkuang tungah thupha kipia thei lo. Gunkuang pan hong taikhiat teh a sungnu kidamsak, lei thupha ngah. Nungtolh kha gunkuang a va tuang kik kha, Jesu sapna aw a zak teh a pianthak nungtolh lam kiphawk in Topa hong ciah ing, Jesu khephungah va ciah kik, a gunkuang pan tuakkhia, tua khit ciangin ordination kipia, lawhcinna kingahsak, makaipi in kikoih hi. Na gunkuang tungah Jesu in hong lawng thei lo hi. Na ci le sa nopsakna sungah, uttuta gamtatna ah Jesu in a lian thupha teng pia thei lo hi. Na gunkuang pan tuahkhiat kul hi. I vekpi in Topa zahtakna tawh dingto khawm dih ni. Ute naute, khensatna lianpi khat na kisam hi. Jesu na inn ah hong hawh nuam ahih manin na gunkuang pan na paikhiat kul hi. Na zongsatna hoih lote na nusiat ngam kul hi. Na gitloh, na satlohnate, leitung ci le sa na zalennate, tua khempeuhte a nusia dingin khensatna khauh mahmah khat na neih leh na inn ah Jesu hong hawh ding. Kikhawm mana na ciah ciangin Jesu nong zui ding. Na inn ah Jesu hong hawh ding hi. Halleluiah. Na buaina hong en ding, na haksatna hong en ding. Na mavan lohnate, na daupai theih lohnate, khangual na bat theih lohnate, na ngim na tup banga nate a pian theih mahmah lohna a hang a theih dingin Jesu hong pai ding hi. A dal a kha khempeuh hong hehkhiatsak dingin Jesu hong pai ding hi. Keima inn sungah zong Jesu hong pai hi. Mittanga muh theih zah khopin ka innkuan nuntakna Pasian in hong lamdangsak hi. Jesu nungzuih pen kisum lo hi. Na gunkuang pan a tuakkhia dingin tusun ki-ap ding hi hang. Na zongsatna hoih lote paisan in. Teep le muamte a kipan pumpi tawh gamtatna a hoih lo, Pasian deih lote tuni-in ah a nusia ngiat dingin khensat in. Peter zuh ki-it mah, ahi hangin a gunkuang tungah thupha kipia thei lo hi. Pusuahkhiat kul hi, taikhiat phot kul hi. Tuni-in na gunkuang nusia dingin, na milui nusia dingin, na zongsatna hoih lo teng nusia dingin, na lungsim na khensat ngelngel leh tua khensatna zui-in Topa na inn sungah na hong sem taktak ding hi. Teci panna ngah ding hi teh. Tulsa bangah ka vakte tha ngah mahmah hi. I khua lama crusade ka bawlna khuate ah zawn cih takah a zawng, hong it mahmah ka nung zuizui pawlkhat, inn hoih mahmahte na nei in ah, tuate hih na lawmte inn hi ci-in hong kigen ciangin ka angtang mahmah hi. A nuntakna lui uh thei ka hih manin ka angtang mahmah hi. A nuntakna buppi tawh a gunkuang lui nusia liana Jesu a delh mite pen ni khat ni nih thu-in a tung hehu kei zongin a upna a khahsuah kei nak leh a kum 10 ang kipai taktakte bel midangte sangin hehpihna a sanzawkna mihing mittang mahmah tawh muh theih dingin Pasian in ah thupha pia hi. Halleluiah. Sim suangzangte kiangah crusade va bawl. Inn khat in Jesu it mahmah, an ne diang sam a neih sunsun a ke lung gawh. A inn uh pen gamsai lopa tawh ki-um hi pah phot. Khitui gospel team pen 30 thum kipha cia a inn sungah a tata kita ngiat lo. A inn a hoih lo bek hi lo, neu lua kita zo lo. Innka sabuai, inn tualah leivui lakah sabuai koih in tua takah an kine in ah a kap lo kuamah om lo hi. Topa aw, hih zah takah a zawng khat in hih banga a neih sunsun tawh an vak cih mawk pen thupha na piak kei ding leh hih an kine ngam ding hiam ci-in kap lianga thu kingen. Hun tawm hong pai to. Ka pai kik ciangin innteek pan hong sam hi. Ka inn tual uah na khitui luangte uh ka mitkha mang thei lo hi. Ahi hangin sia aw, tun pen i tat mahmah nadingin Pasian in hong pia hi ci-in ah hong sam kikin sikkang inn lianpi sungah an hong nekpih in ah teci hong pang. Aman bang teci pang hiam cih leh pianthakna in pen i tate sung nangawnah gamgi khung hi ci mawk ahi ve. Ka pianthak ma-a ka neih ka tate tan 10 ong zo lo. Ka pianthak khita ka tate pen tan 10 ong hi ci mawk ahi ve. I tate sung nangawnah gamgi hong kikhung hi. Jesu a zuan kha masasa a hampha mate, na taksa ading, na kha ading. Paul in ah hih na piakkhiatnate uh pen kei hong pia bangin kingaihsun kei un. Topa na piak uh siangtho le gimnamtui hang san hi-in ah na kitangsapna uh khat bek hi lo, na kitangsapna khempeuh uh ading Topa in hong pia ding hi ci mawk ahi ve. Ute naute, na neih bangbang Pasian adingin na piakkhiatna, na nuntakna na piakna, na sum na paite na piakna, na hunte na piakna pen Topa in hong mangngilh lo hi. Na kisapna khempeuh ah thupha na ngah nang ahih manin tu sunin i kisapna Topa ko ding hi hang. Halleluiah. Na nuntakna Topa piak sawm in. Na gunkuang pan pusuahkhiat sawm in. Na gunkuang lui pan na pusuahkhiat nak leh Pasian hong gamtang ding ta hi. Na inn ah amah hong hawh ngiat ding hi. Paih ding teng paihsak ding, behlap ding teng behlapsak ding hi. Halleluiah. Na kamsiatna, na khanggui ngiat hong laihsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lunggulh mahmahna tawh Topa na sap ding kisam hi. Na tangthu sungah om ngei nai lo tangthu hoihte at dingin Pasian in nang zang thei hi. Kei i Zomite kisimna dan hi leh kei pen thawmte beh khat hi. Jesu sungah kei a mawl pen, a hai pen khat in ka gunkuang nusia, ka khamtheih guihtheih khempeuh nusia Jesu ah ka kipumap tak ciangin ka inn ah Jesu hong hoih hi. Ka beh tangthu sungah am ngei nai lo Pasian nasempa hihna, hehpihna, hamphatna Pasian in hong pia a, ka pu thawmte uh a kipan tuni dong langdo khup zahin mi theih om nai loin, langdo khup zahin mi ngaih zong am nai lo dingin Jesu in ka khanggui hong laihsak hi. Na beh tangthu uh a laih dingin Pasian in nang hong zang thei hi. Na innkuan tangthu a kilamdangsak dingin Topa in hong zang thei hi. Bang hangin? Mizawngte innkuan cihna panin na hangin mihaute innkuan cihna hong ngahsak thei hi. Mihai mimawl lai thei lote innkuan panin, nang khang panin mipil lai thei gui, misiam gui dingin na khanggui Topa in hong laih thei hi. Nang a kipat nadin Topa in hong zang thei hi. Halleluiah. Na pu na pa le na beh na phung, nau na nau hong pantah dingte tung bekah kinga kei in. Kei kuaman hong pantah tuan lo hi. Ka beh ka phung ka u ka nauten ka pianthak tung bangin thang pia lo teng hi zaw hi, ka tanau teng pen. U le nau pattah tawh tua ciang a tung dih leng kitung lo ding hi. A iang Jesu hi hong pantah pen. Hong pantah ding na beh na phung, nau na nau, na lawm na gual, na kim na kiangate enin hih val ka kahtoh theih nang om kei. Kei a foundation nei lopi khat hing, tua bangin ngaihsun kha kei in. I foundation pi pen Jesu hi ngiat ahi ve. Amah pen i bangkim hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Na kisapna khempeuh zingvai a hawm ding pa ahih manin ah hih i crusade tu sunin na gunkuang pan tuahkhiat sawm limlim in. Na khensatna thupi hi. Nang lam pan khensatna a lian mahmah le Jesu lam pan a lian mahmah khensatna hong pai ding hi. Mi a piak sang a lianzaw thupha a lianzawte mah hong pia ding hi. Na khensatna a liatzaw in Jesu lam panin zong hong khensat ding hi. Hawh nading mi tampi om, tua laitakin cina tampi om, mi nu mi sung tampi zong a cina. Tua khempeuh kiangah Jesu a hawh hi zenzen kei. Ama adinga a gunkuang nusia geuh a Jesu a zui Peter zuh kiang bekah Jesu va pai hi. Leiba a nei leitungah tampi om, tagah zong tampi om. Tagah mana Pasian in hong pumgup zong hi zenzen lai zang lo hi. Tagahte Pasian i cihte a tagah ahih nak leh Pasian in angvan kei ci hi tuan lo. Kei zong tagah ing, Pasian ka don loh lai-in aman zong hong don kei, nak zawn pha mahmah ing. U le nau, tu le ta, pi le pute huhsa in kiom hi. Tagah i hih mana thupha a kipumsan hi zenzen lo. Peter bangin ama adingin i khensat teh, tagah citciat lakah Jesu adingah ka khensat teh, Pasian in tagah na mangngilh dingin hong siam hi. Halleluiah. Halleluiah. A sum a bai khempeuh, a lungkham khempeuh, leiba thangba nei khempeuh thupha a kipongpiak dih zenzen lo hi. Ama dingin a gunkuang a nusia ngampa inn bekah Jesu a hawh mah bangin cimawh khempeuh a lom a tangah kimawk thupha piak dih lo. Na mi lui nuntakna nusia, na gunkuang lui paisan dia na khensat ngamna zui-in na innkuan tuni-in a Topa in hong puah ding hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. I vekpi in mitsin ah i khut lamto ni. I thunget a sawt a na khut a kham leh khesuk kik ding phamawh kei. A iangin thunget i kipat ciangin Topa, ken bangmah hih thei keng ci-a Topa mai-ah i surrender na le ama hong piak ding thuphate i muakna ahih manin i khut a lamto hi hang. I thunget a sau vei a khut a kham ciangin kikhesuk thei hi, phamawh kei. A iangin tu laitakin ah i Topa na lungngai in, na gunkuang nusia dingin hong sawl hi. Thupha hong pia nuam hi. Na beh na phung, na pu na pa khang pana na kamsiatnate hong paihkhiatsak nuam hi. Na inn sungah paih ding tampi aman mu hi. A deihhuai lohna tampi mu hi. Na natna paikhia nuam hi, na zawtna paikhia nuam hi. Na van luite hong paihkhiatsak nuam, a thak tawh hong laihsak nuam hi. Na lungtang lui hong paihsakin, lungtang thak, satak lungtang, a it thei, a vanglian om lungsim nang sungah hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah, Topa aw, kei hong kipia ing. Piakna loin biakna kipia thei lo ahih manin ka lungsim hong pia ing. Ka nuntakna tuni-in hong pia ing. Nangmah deihna bang khensat ing na cih leh, tua Tua Pasian tuni-in ah na inn sungah thupha hong pia ngiat ding in ah hong lut hong pai ding ta. Nang tawh hong ciahkhawm ding ta. Na inn hong en ding hi ta. Na piahtana teng hong vengsak ding ta hi. Tua Jesu samin i vekin a thu ngenkhawm ni. Halleluiah, vanglian hong it Pa Pasian. Aw, tu sunin nangmah kong zong uh hi Topa. Aw, tu sunin nangmah kiangah kong ki-ap uh hi Topa. Aw, hih lungtangte, hih ngaihsutnate, hih lungsimte, hih khate nangmah kong ap uh hi Topa. Hih nuntaknate nangmah kong ap uh hi Topa. Na nasepna lamdang teng kilangsak ta in. Nangma khephung kong zuan uh hi. Aw, na tate mimal kim khat ciat Topa Pasian hong lawng in, a haksatna uh a malmal in ken thei zo keng Topa. Ahi hangin nangmah in mimal mal in thei cin a, a min uh thei kim cin a, a haksatna uh thei na hih manin, aw Topa, na tate hong lawng in thupha pia in, a lungkhamnate, a buainate uh vengsak in Topa. A neu a lian hong lawng inla, aw, a haksatnate uh lakkhiatsak ta in Topa aw. Na maipha a zong na tanu na tapate mu inla, a buainate, a haksatnate, a lungkhamnate uh Topa lakkhiatsak in. Tu sunin nangmah mah a inn uah va hawh inla, aw Topa Pasian, a innsung nuntakna va thei inla, a lungkham a mangbatnate uh a paikhia dingin, a guallelnate uh a paikhia dingin, a kamsiatnate uh a hawlkhiatsak dingin, Jesu aw, amaute nuntakna nangmah va leng lai inla, aw, va pai inla, a inn uah nangman va zui inla, buaina tuihualpi a sat pai dingin, aw Jesu aw, na tate vai haksa khat ciat nang na mu hi, nang na thei hi Topa. Aw, na tate thungetna za inla, na tate kikonate dawng inla, a lunggulhnate mu inla Topa. Aw, na tate thupha hong piaksak ta in. Na tate thupha hong piaksak ta in Topa. A kikonate uh dawng ta in Topa. A lunggulhnate uh tangtungsak ngiat ta in Topa. Nangmah vanglian Pa Pasian na hi Topa Pasian aw. Aw, Peter zu inn sungah a bang Topa, tunin na tanu inn sung, na tapa inn sungah a bang nuam, a hawh nuam, aw, thupha a pia nuam Topa na hi hi. Na nasepna vanglian lamdang teng kilangsak ta in. Aw Topa, a neu a lian tunin a nuntakna uh thupha hong piaksak ta in. Aw, khensatna lianpipite a khensat dingin thupha hong pia ta in. A zak uh na kammal tungtawnin a nungta dingin Topa na tate thupha hong piaksak ta in. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Thum hong ngai in, midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bangmah, kei hong kheng kei in. Hong kheng kei in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bang, kei hong kheng kei in. Hong kheng kei in. Nangma phatna bek ka suang hi. Nangma phatna bek ka suang. Na mai muh nading, na mai muh nading, na thupha tawh nong phel ding hi. Na thupha tawh nong phel ding. Lungzan dam nading, na lungsim tamza nong damsak nuam hi. Zan dam nading. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Halleluiah. Hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na banbang, kei hong kheng kei in, hong kheng kei in. Hehpihna na tokhom mai-ah, hehpihna na tokhom mai, kisik kong khuk ding, kisik kong khuk ding. Nang hong huh in ka uplahna, nang hong huh in ka uplahna, noptuam hong pia in, amen. Tuam hong pia in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in, amen. Topa, Topa, kong thum hong ngai in, thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bangmah, kei hong kheng kei in, amen. Hong kheng kei, ka nuamna teng bulpi nangmah. Ka Jesu hang bekin hih ciang a tung na hi hi. Aw hinna sangpha zaw, na sangpha zaw, leitung vantung om lo kuamah Jesu sangin hong it zaw ding lawm dang na nei kei hi. Lo kuamah nang sanga pha zaw, sanga pha zaw. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah, midangte a lamto Pasian in nang zong hong lamto nuam hi. Ban bangmah kei hong kheng kei in, amen. Hong kheng kei, hong paisan ken migi Topa, i Topa kho ding hiang. Paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, halleluiah. Thum hong ngai. Midangte kiang na ban bangmah, midangte a damsak Jesu in nang zong hong damsak nuam hi. Midangte a pilsak Jesu in nang zong hong pilsak nuam hi. Midangte a hausak Jesu in nang zong hong hausak nuam hi. Midangte a lawhcingsak Jesu in nang zong hong lawhcingsak nuam hi. Topa, Topa aw, kong thum hong ngai in. Na lungsim khempeuh hong kal hi. Na lungsim khempeuh hong kal hi. Na lungsim khempeuh na piak nak leh Topa nang thupha hong pia ding hi. Na inn ah hong hawh ding hi. Na bangkua nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Midangte kiang na ban bang, kei hong kheng kei in, amen. Hong kheng kei. Hehpihna na tokhom mai-ah, a hehpihna nang a dingin zong kicing hi. Kisik kong khuk ding, sik kong khuk ding. Nang hong huh in ka uplahna, nang hong huh in ka uplahna. Noptuam hong pia in, amen. A Kha Siangtho nang hong pia ding hi. Topa, Topa, kong thum hong ngai in, amen. Topa, Topa, kong thum hong ngai in, halleluiah. Ngai in. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bang, kei, hong kheng kei in, hong kheng kei in. Nangma phatna bek ka suang hi. Jesu in ah puak ding sep ding khempeuh hong puaksak khin ta hi. Na mai muh nading Pasian mai-ah midik khatin nang hong bawl khin ta hi. Na ding na thupha tawh nong phel ding hi. Thupha tawh nong phel ding hi. Lungzandam nading, amen. Zandamna. Aw Topa, thupha na san nop a, na gunkuang na nusiat nop leh, Jesu na inn ah hong hawh ding na ut leh, a mai-ah hong pai in, khukdin inla i Topa mai zong khawm ding hi hang. Pasian in thupha hong pia ding hi. Hun hoih hi. Hih bang hun cik teng piang kik ding cih thei lo hi hang. Topa, kei hong paisan kei in na cih leh, Jesu na lamdang sepna na innkuan sungah hong tung ding hi. Na banbang mah kei, a mai hong neh lai uh. Kei, Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Aw Topa, kong thum hong ngai in, halleluiah. Topa Kha Siangtho in na sem hi. Na lunggulhna Topa na ko in, na khitui luannate Topa in hong mu hi. Na kha dangtaknate Topa in hong thei hi. Midangte kiang na ban bangmah, dangte kiang na ban bangmah, kei hong kheng kei in, amen. Hong kheng kei. Hehpihna na tokhom mai-ah, i Topa mai-ah a ki-ap na hi hi. Mite mai hi lo hi. I Topa Jesu khephungah a ki-ap na hi hi. Kisik kong khukdin, amen. Sik kong khukdin, nang hong huh in ka uplahna, i Topa na muanglah kha zel hi. Tua in a kul lopi in hong lungkhamsak hi. Noptuam hong pia in, tuam hong pia in. Aw Topa, Topa, kong thum hong ngai in, amen. Aw Topa, kha hong kum hi, Topa kha nang tom hi. Na lunggulhna i Topa na ko in, kong thum hong ngai in, hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah, midangte thupha a pia Pasian, nangma Pasian zong hi. Midangte thupha a pia Jesu, nangma Jesu zong hi. Hong mangngilh lo hi. Hong kheng kei. Ka nuamna teng bulpi nangma, ka nuamna teng bulpi nang. Hinna sang phazaw, na sang pha. Leitung vantung om lo kuamah nang sanga phazaw. Jesu sangin hong it zaw midang khat beek nei kei ci. Na lungsim tawng na koh ngam ding Jesu lo ngal a dang om kei. Na mawhna na koh cianga mi lakah pulak kik nawn lo a, hong im khinkhian Jesu, hong maisak Jesu, hong phiatsak Jesu hi. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Amen. Aw, na lungsim tawng pan na pulak khiat na mawhnate mi kiang tengah hong ban gengen lo hi. Hong maisak hi, hong phiatsak hi, mi siangtho in hong bawl hi. Dangte kiang na ban bangmah, kei hong kheng kei in, amen. Hong kheng kei. Hong paisan ken migih Topa, tua Jesu khatvei kho lai ding hi hang. Paisan ken migih Topa, kong thum hong ngai in. Thupha nong piak mateng kong khah kei ding, za ko in ci hi. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bang, kei hong kheng kei in, amen. Hong kheng kei. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Hih hi, na thumna hong ngai hi. Na lungsim tawng na pulakte aman hong ngai hi. Na lungsim tawng le ama kha kizom hi. Mi kiangah na gen ngam loh teng na lungsim tawng pan gen in. Na haksatna khempeuh amah ko in. Jesu in tuni-in nang hong suaktasak ding hi. Na inn ah Jesu hong hoih hi. Na inn ah Jesu hong hoih hi. Na banbang mah kei hong kheng kei. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Na kha le Topa na kizomsak dih in. Na lungsim tawng Topa tawh na kizomsak in. Na pulak nop bangbang na lungsim tawng pan na pulak in. Jesu in hong ipsak ding hi. Na mawhnate hong phiatsak ding hi. Thupha hong pia ding hi. Midangte kiang na banbang mah, dangte kiang na banbang mah kei hong kheng kei in. Kheng kei. Hong paisan ken migi Topa, i Topa kho lai ding hi hang. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Ngai in. Midangte kiang na banbang mah kei hong kheng kei in. Kei hong kheng kei. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Lunggulh takin. Pa, Topa, kong thum hong ngai in. Amen. Thum hong ngai in. Midangte kiang na banbang mah, midangte kiang na banbang kei hong kheng kei in. Amen. Kei hong kheng kei. Nangma phatna bek ka suang hi. Na mawhna khempeuh Jesu in pua khin ahih manin ah, Jesu sianthona, Jesu dikna zahzah na ngah hi ta hi. Jesu a siangtho zahzah in a siangtho, Jesu a dik zahzah in a dik in, Pasian in nang hong mu ta hi. Thupha tawh nong pel ding hi. Lungzan dam nading, na lungsim tamzan hong damsak ding hi. Aw Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Amen. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na banbang mah, midangte kiang na banbang mah kei hong kheng kei in. Hong kheng kei in. Halleluiah, hong it vanglian Topa Pasian, tu zingsangin na tate thungetna dawng na hih manin nangmah tungah lungdamna kong ko hi. A gunkuang pan tuakkhia dinga khensat na tate khempeuh thupha hong piaksak ta in. Nangmah tawh lamton ta ahih manin nangmah in amaute inn sungah tu mahmah in a hawh dingin kiging khin ta na hih man Topa ka lung a dam hi. Amaute tawh ciahkhawm inla a inn sung haksatnate mu ta in. A vai lianpipite uh mu ta in Topa. A mangbatnate uh thei ta in Topa. Aw, tunin a innkuan sungah kisam khempeuh paih dingte pai in, behlap dingte behlap ta in. Na thupha tawh a kidim innkuan nuntakna hisak ta in. Cidamna inn sung na hisak ta in. Lawhcinna inn sung na hisak ta in. Ki-it kilemna inn sung na hisak ta in. Na thupha a luanna inn sung hisak ta in. Na thupha hawma a kizek ziahziahna innsang bangkua na hisak ta in. Nangma lungdamna, na pahtak, na ombialna inn sung hisak ta in. Na tendenna inn na hisak ta in. Topa ka lung uh dam. Tu sun nong zawhpih bangin nitak hun khat bekbek ka neih laite uh ah na kha in hong ompih inla, mimal kim hong lawngin thupha hong pia lai ta in. Lungdamna kong Jesu Khrist min tawh kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Tu sun hong kikhawm khempeuh Topa'n thupha pia hen.